konačno bi točka eventualno zakontrolovati i sada smo i napuštali. U eventualno imam samo jedno pitanje za direktora obrazovanja. Nakon odluke gradovnika vlade poslova da svi koji su izabrani u izborima 2025 moraju se obilježiti za jedno radno mjesto. U srednjem školskom centru Gradački ili Miliša, dva nastavnika je napisano, to je postavljeno i izborima. Jedan je izvršio rezumir ili zamrzavanje, a dok i ja sam prešao na radno mjesto sa vama. Nakon toga bilo je pregovore, šta je, pitanju sa konkursima, koji treba da zamenim prethodne radnike. Imam informaciju od direktora škole da je jedan koji je izvršio rezumir informatičar, odjevili su časno između kolega barem do juna meseca, dok završi školske godine, i onda će se napisati konkurs, tako mi je rečeno same direkcije. Na drugoj strani, na moje radno mjesto koje sam u gimnaziji imao, raspisao konkurs, taj poništen, a ne zanima zašto. I da li je slučajno radno mjesto, da li su slobodno da se to što prije uradi. U suprotnom, to je diskriminacija.